Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Rudy Perot. Oke, untuk kali ini kita sudah bongkar untuk alternator. Nih kita akan ganti bearing alternator milik Suzuki Ignis. Oke ya. Nah ini untuk bearingnya ini ada dua. Nah ini ya, ini untuk kode bearing 6202 ini untuk bearing yang bagian belakang. Jadi untuk Suzuki Ignis ya, untuk Suzuki Ignis itu alternator atau dinamo ampernya itu ada dua bearing. Nah di sini untuk kode 6202 ini untuk bagian belakang. Oke, karena untuk bagian belakang sama depan atau yang di belakang sama yang di puli ya. Nah itu bearingnya berbeda. Nah ini untuk yang bagian belakang. Oke. Nah ini untuk kode bearing 6202. Oke, ini untuk kode bearing alternator Suzuki Ignis bagian belakang. Nah ini ya, ini udah kita pasangin untuk yang bagian belakang nih ya. Nah jadi seperti ini. Nah ini kita bisa lihat kode 6202 untuk bearing alternator Suzuki Ignis bagian belakang. Oke, nah di sini nanti kita akan lakukan untuk penggantian di kedua bearingnya ya, untuk bagian depan dan bagian belakang. Jadi ini kita udah pasangin di bagian belakang, dan untuk satu lagi untuk bagian depannya. Oke, jadi seperti ini ya. Ini harus kita bongkar dulu semua ya untuk alternatornya, supaya kita bisa melakukan penggantian bearing. Nah ini ya, ini untuk brush atau arengnya ini masih panjang. Nah ini nanti akan kita pakai lagi ya, karena di sini untuk keluhan bunyi ya, bunyi saat mesin hidup itu ngorok. Nah setelah dilakukan pengecekan itu alternatornya yang menimbulkan suara tersebut. Jadi di dalam alternator itu ada bearing atau flagger ya. Nah di situ udah mulai ini ya, aus dan bisa menimbulkan bunyi ngorok begitu ya. Oke. Nah ini untuk bagian bearing yang bagian depan. Nah ini untuk tempatnya ini nempel di bagian case ya, atau casing yang bagian depannya. Nah ini kita tinggal masukin lagi untuk bagian bearing depannya. Nah ini untuk bearing depannya nih ya, ini ada kode tersendiri. Nah ini kita bisa lihat kodenya B1712D. Oke. Nah ini untuk kode bearing alternator Suzuki ini sebagian depan. Oke, jadi begitulah ya untuk penggantian atau kode bearing alternator ya untuk Suzuki Ignis ini ya. Ini untuk Suzuki Ignis bearing alternator bagian luar dan bagian dalam ya, atau bagian depan dan bagian belakang begitu. Oke, jadi di sini kita lakukan penggantian karena untuk suara ngorok itu ditimbulkan dari alternator, dan setelah dicek ternyata bearing alternatornya itu yang sudah ini ya, udah bersuara. Oke, jadi begitulah ya untuk video kali ini mengenai penggantian atau kode bearing alternator Suzuki Ignis. Terima kasih sudah menonton video ini. Mudah-mudahan videonya dapat bermanfaat bagi kita semua, dapat memberikan informasi bagi kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.